Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer y mathemateg A2 uned 3. Ffwythiannau trigonometreg bellach. Gyda ni yma graff cos theta a wedyn oddi tano graff 1 dros cos theta ar gyfer theta rhwng 0 a 2 pi. Ar gyfer bob gwerth theta mae pi yn glas yn dangos y pwynt theta, cos theta. Ac wedyn, ar gyfer y graff coch, bydd ni'n dangos yn y funed, bydd y pwynt Q yn dilyn llwybr y graff Y yn hafelu I dros cos theta a'r pwyntiau theta a 1 dros cos theta. Felly os gosodwn ni yr animeiddiad I fynd, a gewch chi weld y pwynt P sy'n las yn dilyn cos theta tan bod e'n cyrraedd pi dros 2, a mae 1 dros pob gwerth yn cael ei ddangos gan Q yn y coch. Felly byddwn ni'n esbonio hwn yn y fudned, beth sy'n digwydd â pob darn o'r graff yma. Chi gael gweld y gysylltiad rhwng y ddau. Felly, ar gyfer y graff yma, esbonio'r graff, mae theta yn cynyddu o 0 tuag at pi dros 2, theta. Mae cos theta yn lleihau o 1 I 0. Felly mae 1 dros bob un o'r pwyntiau yna, 1 dros 1 yn mynd I fynd yn 1, 1 dros 0 yn mynd I fynd tuag at anfeidredd, yn cynyddu o 1 tuag at anfeidredd. Ar y pwynt theta yn pi dros 2, mae cos theta yn 0, felly nid yw 1 dros cos theta wedi ddiffinio. Felly o theta o pi dros 2 ymlaen tuag at pi, mae cos theta yn lleihau o rif bach negatif I 1, I minus 1. Ac felly mae 1 dros bob un o'r pwyntiau yna, felly rhif bach negatif I rhannu dy 1 rhif bach negatif yn dod o minus anfeidredd lan i'r pwynt minus 1. Wedyn, o fyna, o pi I 3 pi dros 2, mae cos yn cynyddu o minus 1 tuag at 0, minus 1 tuag at 0. Felly mae y graff 1 dros cos yn mynd o minus 1 a lleihau wedyn tuag at minus anfeidredd. Just islaw na 3 pi dros 2, mae gyda ni yr graff yn tueddu at minus anfeidredd. Achos pan mae theta yn 3 pi dros 2, nid yw mae cos theta yn 0, felly nid yw 1 dros cos theta wedi ddiffinio. Ni off at anfeidredd, un ochr neu'r ochr arall. Wedyn, heibio I 3 pi dros 2, mae rhif bach iawn dyn ni, felly 1 rhannu dy 1 bach, rhif bach iawn positif, yn golygu bod ni nawr yn dod o plus anfeidredd a dilyn y graff cos yn mynd tuag at y pwynt 1, felly mae 1 dros 1 yn dod â ni nôl fel bod Q yn y pwynt plus 1. Felly dyna y graff sydd gyda ni. Gelwir y ffwythiant 1 dros cos theta, y secant neu sec theta. A gan fod cyfnod cos theta a 2 pi, felly bydd sec theta hefyd a cyfnod 2 pi radian. Felly dyma graff Y yn haflu sec theta. Ni wedi ehangu nawr y parth, felly mae'r uchelyn x dyn ni yn fwy o seis. A'r llinellau toredig yma ddim yn rhan o'r gromle, mae rhain yn dangos lle mae'r graff yn anelu tuag ato. Ond dwi ddim yn ei groesi, felly asymptota yw'r rhain
sy'n dangos lle mae'r graff methu croesi, lle mae gwerth y graff ddim yn cael ei ddiffinio. Ar gyfer graddau, mae siap y graff gwmws rhywun peth, a wedyn dim ond bod yr uchelyn X nawr mewn graddau, nid mewn radiannau. Os awn ni at graff 1 dros sin theta, lle mae theta rhwng 0 a 2 pi, a daliwch i'r fideo ar y pwynt yma, a wedyn defnyddiwch siap y graff sin i disgrifio ac i greu braslun o'r gromlin yn haflu 1 dros sin theta, lle mae theta yn mynd o 0 i 2 pi. Felly triwch chi hwnna nawr, creu braslun o'r graff 1 dros sin theta. Felly 1 dros bob pwynt yma. Daliwch y fideo nawr, achos ni'n mynd i gario ymlaen. Felly gelwir y ffwythiant 1 dros sin theta cosecant theta, a ysgrifennu fel cosec theta. Felly cosec theta yw 1 dros sin theta. Dewn ni edrych nawr ar yr animeiddiad sy'n dangos i ni y graff 1 dros sin theta. Ar gyfer pob gwerth, mae'r glas yn dangos y pwynt P sy'n theta, sin theta, a'r graff coch yn dangos y pwynt theta 1 dros sin theta. Felly gen i weld os yw'ch brasluniad chi yn gywir. Felly dyna P yn cynyddu i 1, felly 1 dros 1, pan mae theta yn pi dros 2 gyda ni fyna. Wedyn mae'n mynd lawr tuag at y 0, mae 0 ddim yn cael ei ddiffinio. Wedyn mae'n dechrau o fach iawn, felly minus anfeidredd i'r pwynt 1, minus 1, felly 1 dros minus 1 yw minus 1, a wedyn nôl tuag at 0, sef 1 dros 0, yw anfeidredd. Minus anfeidredd. Achos ni'n dod o minus rhif bach iawn, felly minus anfeidredd. Gan fod gan sin theta cyfnod 2 pi radian, bydd gan cosec theta hefyd gyfnod o 2 pi radian. Mae'r graff yma nawr yn dangos graff, mae'r diagram yn dangos graff yn haflu cosec theta, sef 1 dros sin theta, gyda parth wedi ehangu, a theta wedi fesur mewn radiannau. Dyma'r llinellau toriedig sy'n dangos yr asymptotau, lle mae'r graff yn anelu tuag ato, ond beth yn croesi. A dyma'r un graff, ond yr uchelyn nawr mewn graddau. Felly, graddau sydd gyda ni ar y uchelyn, yr un siap sydd gyda ni. Nawr yn mlaen at graff 1 dros tan theta, ar gyfer theta rhwng 0 a 2 pi. Gwnewch chi'r un peth nawr daliwch y fideo ar y pwynt yma. Defnyddiwch siap y graff tan i ddisgrifio a creu braslun o'r gromlin 1 dros tan theta. Felly 1 dros bob pwynt ar y graff yma. Daliwch y fideo nawr achos mae'r ateb yn dod yn y fan. Felly gelwir y ffwythiant 1 dros tan y cotangiad o theta a ysgrifennir fel cot theta. Felly gewn ni weld ar y clip fideo beth mae'r graff i fod i edrych fel. Ar gyfer pob gwerth theta yn glas, mae P yn dangos y pwynt theta, tan theta, a wedyn Q yn dangos y pwynt theta, 1 dros tan theta. Felly edrychwn ni ar y fideo i gael gweld beth sy'n digwydd. A 1 rhannu dy bob pwynt ar y graff glas, ni'n cyrraedd anfeidredd, sef 1 dros anfeidredd yn 0. Wedyn fel mae'r pwynt glas yn 0, mae gyda ni asymptot yn y coch. Gan fod tan theta
y cyfnod pi radian tro yma, bydd gan cot theta hefyd gyfnod y pi radian. Felly dyna'n graff ni nawr a'r parth wedi ei ehangu pan mae theta wedi fesur mewn radiannau. Felly dyna graff cot theta, ond os y'n ni mewn graddau, dyna'r graff rydyn ni angen. Felly, blas i chi o'r 3 ffwythiant trigonometreg, 1 dros sin, 1 dros cos, 1 dros tan, neu sec, cosec a cotan.